Ah, Nah, Bang. Terus. Eh, Bang, mau tahu ya, Bang. Mau tahu kan sih, Bang. Mau tahu nih gue jawab. Jawab. Eh, yang bener. Jadi, no. Nek, nek, segini ramenya rombongan permisi kagak beli salam kagak. Emang lu nggak tahu? Juragan gua lagi ada pesta. Oh, jadi juragan abang lagi ada hajatan. Nah, lu lihatnya bagaimana? Kirain gua rame-rame mau vaksin kali. Memang kayak gelondongan kayak jendar nih. Ada pelanggan mati di tangsi. Yeah. Gua nggak tahu rombongan lu pada kemana. Lewat kampung mana kudu permisi. Oh, jadi ceritanya nih Tanjung Duren punya abang. Lah bukan. Punya siapa? No RT-nya. Oh, aduh, Bang jangan galak-galak, Bang. Bang, baik Bang kalau begitu Bang, maafin saya ame Bang Aco, ame orang tuanya beserta rombongannya kalau kurang berkenan di hati Abang Poncang Cingnya babe semuanya. Eh, sebelumnya saya ngucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Segini banyaknya ngucapin salam cuma lo ada. Ya yang masuk surga gua doang bang, yang lain nggak masuk surga. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Gitu. Bang, begini Bang. Makan sekuteng di pasar Jumat, mancing rindunya jauh di Keramat Jati. Maksudnya bang? Saya datang mesti rombongan dengan sekali hormat mengkira terima dengan senang hati. Waduh. Nah, pagi-pagi udah main nanti aja. Lah, emang apa? Eh bang, lu makan buah kemiri bang, lu jangan lu telan sama biji-biji. Apaan? Gue pengen tahu lu datang kemari apa ajatnya. Oh, jadi Bang belum tahu maksud dan tujuannya Bang Aco, ame orang tua, ame rombongannya datang kemari. Belum tahu lu. Ya belum kali mau nyari kontrakan belakang. Bang, abang udah kali belum? Apa ajatnya kita kemari, Bang? Ya, belum aja, ya. Udah, Bang. Oke. Bang, kata Bang Aco bilang begini, Bang. Siang, ada malam, ada bulan tentu matahari. Maksudnya bang? Bang, kalau bukan lantaran untuk perawan yang ada di dalam, kagak bakal Bang Aco sama orang tua datang kemari. Jadi lantaran perawan juragan gua di kemari. Ya lantaran perawan, masa lantaran cabe-cabean di kemari. Ya buset. Emang udah ngelak juragan lu sama perempuan lain? Sampai kemari-mari. Jodohnya di sini berdekati apa? Emang bener ada siang ada malam. Udah pasti malam itu jadi. Iya. Emang bener ada perempuan ada di dalam. Tapi sayang udah ada yang nemenin. Siapa yang nemenin? Iya, lu pengen tahu aja kepo banget. Kepo dong. Nah, Ada yang punya? lah ada bang. Bang. Bang, itu calon abang udah ada yang punya. Itu calon udah yang punya, tapi kita kawin sampai jadi masuk, Bang. Abang jangan langsung kayak lagi. Ya, jadi warteg, artinya banyak. Oh, gak mau katanya. Taruh bang, lu lihat tuh bang kakinya ngegerekek bang. Belum makan bang. Buset. Terusin, terusin nggak? Terusin benar. Lanjut, uploadnya tambahin. Ya bung, goblok aja lu. Ya enak, dapetin perawan nah kita harus dikebukin. Nih, ikutin dia, ya. Cerucuk kuburan Cina. Yang kencengan dikit, Kerucuk kuburan Cina. yang kencengan dikit. Kerucuk kuburan Cina. Lu denger kagak? Enggak. Nggak denger. Enggak, gua enggak dengar. Enggak Orang gua pakai headset. Udah, kenceng. Kerucuk kuburan Cina. Biar gue ngasih. Eh, biar kata itu perawat ada yang punya. Biar kata perawan ada yang punya. Gak ngerti mesti dijadiin. Nggak ngerti biar bisa dijadiin. Waduh. Gimana tuh? Gak Lu ngerti. mesti keras. Udah berkeras. Pulang. Gua kata pulang-pulang. Eh bang, lebih baik lu minum air dingin lu ada di sempayan. Iya. Lebih baik nyari hajat lurung daripada nggak kesampean. Gak kesampean atau gimana, Bang? Terusin. Terusin, oh ya, abang ya. Apa lu cengar-cengir aja lu? Terusin, terusin. Lu enak terus-terus. Lah gua di sini. Ya. Eh, dikatanya terusin, terusin, Bang. Ya. Terus ada terus kan. Udah gue tahu. Terusin tuh, ayo terusin. Berantem nih. Hah, yang ada sampai mau bayar gua nih. Pengantin yang ribut. Jangan bang, gini bang. Potong dulu. Mana orangnya? Jagoan lu mana? Ya gua ngapa lu? Mana orangnya? Lu lama banget lu. Apa? Lebar mulu. Masih lihat, Bel. Oke. Kenapa? Hah? Kenapa? Biasa, partainya lobet. Ini juragan gua nggak ngerti mesti dijadiin bagaimana urusannya. Wah, dijadiin. Lah udah dipanjer, hampir. Emang piting capit kerang-kerang sembunyi dalam bang batu. Iya. Pasang kuping sama mata lu biar pada terang nih walaupun Jawa Jawa sini yang nomor satu. Mana jagoannya? Bangka cilangkap gudangnya sawin nangkep bandeng sepikulan. Nggak lengkap lu anak Betawi kalau lu nggak punya pukulan. Mana jagoan lu? Ah, Terus. Bang, mau tahu ya Rawa? Mau tahu kan sih Bang? Mau tahu nih gue Jawa. Jawa lah. Yang benar ngomongnya. Tuh, asal lu tahu kemarin sama bapaknya dibantingin. Ayo, ayo. Dokumen aja kagak dikasih. Jadi kalau lu baterainya belum lobet, jangan suruh berhenti. Iya lu, Terusin iya, dong. iya lu nggak kelar gitu. Gua lama-lama ngantuk ngeliatnya. Apa lu? Mau 1000. Apa? Udah, gitu doang. udah tuh katanya. Lobet. Lagi. Hah? Lu nyender aja lu kayak bemo. Lu ngapain? Lu ngapain? Emang lu diajak? Bang, dari mana bang datengi cinta kalau bukan dari mati turun ke hati? Ya, Nggak ada itu yang bisa punya cerita bang. Ya kita buktiin siapa yang bakalan mati. Oh gitu. Bang, berapa dalam kali semanan boleh juga bang ayo tebarin jale. Berapa dalam abang punya mainan boleh juga pakai jajan. Musrik. Musik. Bung pak bung bung. Bat, bat, bat. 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 Cukup. Aspalnya keras. Aspal dikata keras udah gitu bang. Udah. Hei, ini capek-capek ngapain di sini? Kumpulin duit. Pulang, gua kata pulang, pulang. Gak mau, abang pulang. Batu bang. Jaga pulang. Pulang. Ya gua pulang biarin gua jaga. Pulang. Gua nggak mau pulang, gua belum dibayar. Lah buset lu pakai dibayar segala. Bang, gua kalau main bala apa seni budaya Betawi nggak pernah namanya dibayar bang. Bener. Lu pakai duit gila lu bener-bener lu budaya lu pakai bayar-bayaran. Bener. Kagak gua mah. Bener, nggak mau. Enggak. Ya udah gua nggak transfer. Kagak dibayar gue nggak perlu. Cuma emas aja gue lu kirimin ke gua. Mas. Ini maju. Ya, ini Jawara begini jalannya. Semua dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata cukup hati. Mari kita buktiin siapa yang bakalan mati. Empo baju hitam ditempelin toyo berantem yuk. Berantem ngajak-ngajak. Musriknya. Iya lu. Habis. Udah, jangan, gue bilangin nih ya. Emaknya jauh soalnya di rumah. Ya, udah cukup. Rumahnya siapa? Rumahnya. Gimana nih? Hah? Perawan gue jatuh. Perawan, Hah? perawan lu. Iya. Lu ngapain? Jatuh. Lu kagak lihat coba dah. Iya, lu ngapain aja? Jangan gua kagak lihat, gua aja lu minta lihat. Lu pegangin. Ini kalian. Gua pecinya kalian tuh. Bawa. Nih, bajunya juga. Lu ngapain? Jangan gua bilang mandi, jangan Kasih gua titipan barang gue. Ini jadi mau duduk di kelaminan. Pelaminan. Lah emang udah diganti. Pelaminan, pelaminan, bukan pelaminan. Pelaminan. Lu pakai kekerasan lu KDRT lu, gua laporin lu. Udah gua kesel sama lu, udah tadi nyolot banget gua. Lah kan gua salah aja mau duduk di kelaminan. Pelaminan kapan digantinya? Nyolotin. Tingkatnya dari dulu ke pelaminan, Don. Berarti pelaminan. Iya. Wow, gua juga apa pelaminan. Apaan? Deh, jangan pakai sabuk deh, jangan lu deh. Eh, lu juragan lu mau masak. Masuk. Masuk. Salah lagi, tadi lu salah, gua salah lagi. Jakarta Jumuran pada bego dah. Ya emang dari dulu. Kadang-kadang kalau ada sembako doang pinter. Iya. Pantes. Enggak, kan lu tai. Kalau sembako jangan-jangan bisa kenceng bego, gua juga dapet. Sama temen sakit. Deb-deban. Eh, gua mau tanya sama lo, main pakai duit bayar pakai duit beneran kagak? Ya beneran. Taboknya beneran. Abang diapain bang? Eh, jangan lu gede. Wah. Abang diapain? Enggak, lu jangan main. Kagak, lu enggak apa-apa, no. Lu enggak apa-apa, no, enggak apa-apa. Lu enggak apa-apa, tabok sama dia enggak apa-apa gue. Enggak apa-apa. Lu lihat aja tangannya segede gini kalau masuk muka gua tuh. Ini lawan gua malam gua. Eh juragan, abang lawan dong. Sok, Abang Nih. Ini mau kelahi mau Dere, pantun. mundur. pantun bisa bakal jadi. Tapi gua terus terang kalau ngelawan RT gua takut dia dibikinin KTP. Ini, Kek. RT gua. Lah lu kagak ngomong. Ya makanya gua takut kalau gua lawan RT gua. Enggak, gua pengen numpang. Numpang apaan? Bikin surat. Gua kata numpang hidup gua. Apaan? Surat nikah, Bang. Mau. Eh ada anakku ini. Eh, nggak mampus. Nih, pengantin pengen masuk, Bang. Gua masuk. Masuk. Ya masuk tinggal masuk mau ngapa? Lu minggir. Ya nggak bisa main minggir-minggir aja. Jadi kagak dikasih masuk nih. Ya kagak. Kagak deket-deket dong, lu kan cerobot aja. Bangsat, Day. Gua pulang dah, Day. Eh udah 4 tahun gua nggak nabok lu. Eh besok main lagi gua nggak main, gua tabukin. Nggak main gua. Ya 4 tahun dia nggak nabokin lu. Dia di pondok waktu itu. Udah pasang kebo-keboan. Kuda-kuda. Lah kebo kakinya berapa? Empat. Udah. Empat. Sama aja. Ayo, Day munduran, Day. Ada, Day. Buset. Udah terusin. Jadi, Dijadi. masuk. Lah, tinggal pilih. Bukan bulan. Ya, gua pakai sini. Ay. Ay. Lah, gua mah gampang aja. Ah, gua langsung. Es. Nah, yang begini. Ah, Nih. Nih. Ya. Lu apa nih? ah, betul. Ya, es. Ya, pinter gua mah. Ya, ya. Cakep. Lah gua nih pakai tanya. Emang kalau orang bogel cepet amat kita. Serah. Mana kalau mana kalau Ya, lu pukul aja dulu. Gua masukin lagi. Jalan. Begini doang gue. Ini. Ais. Ah. Nggak ngerti gue mah. Kagak bisa. Nih. Dere jauh-jauh deh. Lu ngelamun aja lu kayak nenek-nenek ntar jantungan lu. Kau mukul eh yang bilang. Nih. Ais. Nih. Nih. Ais. Nih. Kenapa? Nih. Nih kenapa sih? Tuh. Gua ambil lagi. Nih. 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 Ya. Bini lagi bukti ya. Dai, jangan dipotong, Dai. Bini gua dua, Dai. Kalau habis tuh kepada bagian. Ketan gua malu. Ya gua sih, gua jatuh gua wajar. Apa? Belum makan. Belum makan. Belum. Eh ini menang wajar. Kenapa? Habis makan gorengan. Gak enak. Ntar dulu bang. Lu mah diem aja gua jatuh bukan ya. Sakit bego. Eh, pala gua botak tuh gara-gara aku. Apa bang? Udah buruan. Gua disiksa mulu malu. Bang, dia boleh jatuh belum tentu gue bang. Abang siapa di sini? Hah? Gua mah juragan gua, jagaan. Ngapa lu? Kayak kanan. Gua baru kali ini main gak ada air. Gak ada air. Gua belanja kayak tabung gas. Bang, gimana? Juragan saya. Lawan, lama. Belum. Abang izinin masuk kagak? Kagak, Nggak masuk. kagak, Abang berkeras. berkeras. Ah, Gimana jadinya? lah bagaimana jadinya? Mantan berkeras. Eh kalau dia menang, gue suruh masuk. Kalau dia kalah, gue suruh cuci piring lu. Iya. Kau tuh sembarangan lu. Hah? Lu mantan berkelahi. Ya terlalu. Eh lu jual gua beli. Ya. Borong, Bang. Borong. Bang, jalan-jalan ke Sawangan, lubang lindung pancingin. Lubang lu kalau punya bacot jangan sembarang, lubang lindung, lubang hidung lu gua kencingin. Bang, Ah. kembang kelapa roti buaya di Betawi buat arak-arakan. Maksud lu, Bang? Ilmu gua nggak seberapa tergantung kucus lu ke Mamburan. Ayo, mati. Hah? Maaf lu. Pasang kebo-keboan lu. Kuda-kuda tadi. Jadi Bagaimana urusannya? kan kalau gua kuda, lu kan kebo lah, saya badan lu gede banget. Gimana urusannya? Pasang. Pasang. Jadi Mau pasang. Eh bang, pesan orang Betawi bilang begini bang. Silaturahmi bukan cuma lebaran. Ah. Kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Betul. Nih hari kalau menang bukan jadi ukuran, Nah. tapi kita jalin tali persaudaraan. Nah. jadi Damai. lu pengen damai. Damai aja bang eh. Ngomong dari Lu tadi. dari kemarin gua nggak dikebukin. Damai. Lu damai. Kena, kena. Pasang. Dek jauh-jauh. Said. Cuman kebat. Itu batu itu. Udah, jangan gratis. Masuk. Hei. Ah, eh. Tuh. Lah. Nih. Tuh. Tiga. Ini dari tadi berantem nggak ada yang nyawer apa? Wah. Dia cepot, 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 jatuh, cepot, jatuh, cepot. Tolong, bokap gua sakit besok. Tunjutan PA. Ya, lu lanjut lah. Kasih super sakit bego. Bang, lu dendam tuh bang. Dendam lu memang bener. Kasih lu dendam lu sama lu. Lu ngapain lagi tuh? Kagak gua dendam sama dia. Kemarin cewek gua diambil sama dia. Cewek lu? Iya. Lu ngapain nggak bilang gue? Padahal cewek gua laki diambil sama dia. Jalan ya, nomok. Berarti rombongan LGBT. Iya, saya diambil. Bang, gimana bang? Gimana bang? Oh, udah, gua sakit bego kan dulu. Sekarang bagaimana bang? Boleh boleh masuk belum nih gua? Hah? Belum. Langsung aja. Ya nggak mau gue. Suruh ngaji. Ya anak perawan anaknya Bang Haji pesek gede aja. Gua dulu ramein. Karena lu tahu anak sini nggak mau ngaji, lagu si kayaknya mau dengerin. Mau pengantin kek. Apa? Percuma mau nikah. Nih, bacain, dengerin, dengerin. Itu mau ngapain tuh megang ikan doang? Lu mau nanam. Maksud gue tuh kan tajam tuh. Tuh. Tajam bang. Nih. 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 Ya. Jadi mau ngadu, kita mau ngadu gituan. Nih. Gua nih. Aduh, ini lu. Lagi. Mau ngadu. Ya. Lu nggak percaya tuh? Jangan dibalik bang. Nah, lu jangan takut. Lagi. Nih. Tajam. Eh, ini lagi nih. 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 Dah, ini gua pinjam. Nih. Tuh. Tuh, nih. Iya. Gua nggak mau kalah. Apa coba? Eh, Balik bego. Cukup bang. Nih, dengerin lagunya. Diri. Oh, diri. Jadi diri. lu yang amat. Yakin dengan geretek tadi juga ngeliatnya. Denger gak? Baterai. Baterai. Tuh bang, gimana nih? Gua kelahi udah, gua ngaji gua udah. Cukup bang. Terus Buang mangge bukan sembarang buang mangge.